Suspeitu ba kazu asidente tráfiku iha Tasitolu ne'ebé hamate vítima, daudaun ne'e entrega an ona ba Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Xefe Departamentu Tránzitu Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kinta-feira loron 7 fulan Setembru tinan ne'e. Kona-ba akontesimentu grave iha área terminál Tasitolu ne'e, tuir informasaun ne'ebé xefe tránzitu rekolla katak, husi akontesimentu ne'e, vítima mate fatin, no vítima ne'e rasik mai husi munisípiu Ermera. Nia haktuir, iha terminál Tasitolu, vítima ho nia maluk na'in-tolu tun husi bis, tenta atu hakat liu ba estrada sorin, no bainhira to'o iha estrada klaran, iha kareta ida ne'ebé halai alargadu mai husi kotuk, xoke kedas vítima, monu no mate fatin kedas. Asidente grave ida akontese iha Tasitolu, lakon vida. Portantu, tuir informasaun katak vítima ne'e sira mai husi Ermera. Sira mai husi Ermera, depois iha terminál Tasitolu ne'ebá, sira na'in-tolu tun, tenta para atu bele hakat ba estrada sorin ne'e. Portantu, iha ne'ebá. Entaun, sira tenta atu ultrapasa, maibé iha kareta ne'ebé mak mai, prontu. Sira konsege xoke vítima ne'e, monu iha fatin, depois lakon iis kotuk, lakon nia vida ne'e. Tuir ita-nia haree katak iha parte ne'ebá la iha zebra cross ne'e. Ema atu hakat husi estrada sorin ba estrada sorin ne'e, tanba estrada foin halo, entaun zebra cross mós la iha ne'e. Entaun, tanba ne'e maka nafatin ita halo koordenasaun ho parte DNTT, para oinsá para fatin-fatin públiku sira-ne'e para atu tau zebra cross. Se lae mak ne'e, pasajeirus ka ita-nia komunidade sira atu hakat ba sorin ne'e, atu liu husi ne'ebé. Klaru katak barak maka ladún, seidauk iha konsiénsia ne'e. Seidauk iha konsiénsia. Parte tránzitu rekoñese área terminál Tasitolu seidauk iha liña zebra cross, hodi ema la'o ain sira bele ultrapasa ho razaun, tanba estrada foin halo. Ho akontesimentu ida-ne'e, tránzitu husu ba DNTT atu tau liña zebra cross iha área terminál Tasitolu, nune'e bele fasilita komunidade no pasajeiru sira ultrapasa estrada husi sorin ida ba sorin seluk, no movimentu bele la'o ho di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.